ndinanena kuti zokambirana za mmawa uno pa msonkhano uno wa ulemba nkhani zigonera kwambiri pa chiyankhulo cha chichewa, koma popeza kuti kuli anthu ena mdziko muno chichewa chosamva sayankhulanso, ndimangoyenera kuwerenga chikalata chimene tili nacho chopita kwa atola nkhani. Chikalata chimenechi chili mutu onena kuti mutuluse poyera ripoti la ukhuza ngozi ya kuchikangawa. Bungwe la SIDED komanso amalawi ochuluka ndi okhumudwa komanso akudandaula ndi mmene komiti imene inakhazikitsidwa kuti ifufuze za ngozi imene inachitika pa 10 June 2024 kuchikangawa mmene ikupangira zinthu zake. Amalawi mukudziwa tonse kunena kuti ngozi imeneja idatenga miyoyo ya Amalawi 9 kuphatikiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Close Chilima komanso mayi wakale wa fuko Patricia Shaniru Zimbiri. Koma zikuoneka kuti ripoti ili ngakhale anthu amalikayikira palowa njomba zimene zikuoneka ngati zachibwanabwana mmene akulipangira. Lero ndikuyankhula pano patha masiku atatu pamene Amalawi adamvesera ripoti limeneja likuwerengedwa. Koma chodabwitsa nchonena kuti commission imeneyi kapena kuti komiti imeneyi ikukakamira ripoti limene adanena mosakangamizidwa kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko lino wawauza kunena kuti ripotiro alipereke kwa Malawi. Chimene chikuzunguza bongo wa Malawi ambiri nchonena kuti wapampando wa komiti Justice Jaba Alide adalemba chikalata kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti a president atipasa mwayi kunena kuti ripoti tilipereke kwa inu tisanapereke kwa iwo. Koma Amalawi atamvesera ndi tcheru mmene amawerengera ripoti ili pa Sabata pa 14 December 2024 kumapeto anazizimuka kumva omwewa apa mpandowa Ajaba Alide akunena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ripotilo libwera poyera pokhapokha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atasankha kutero. Apatu zikutanthauza zinthu ziwiri. Nkutheka kuti wapampando wa komiti a Justice Jaba Alide ananamiza mtundu wa Malawi, kapena nkutheka kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ananamiza Amalawi. Apo ayi mwina titakunena kuti nkutheka Dr. Lazarus Chakwera adapereka di chilamulo chonena kuti ripoti ligawidwe, koma Ajaba Alide pasifukwa chimene akudziwa okha asankha kunyozera mawu amene mtsogoleri wa dziko lino adanena ndi cholinga chonena kuti aziligwiragwira ripotiro ndi kumapanga zimene iwo akufuna. Ndinene pano kuti Amalawi onse ambiri kuphatikizapo ifa SIDED tikunena kuti ripoti limene ndi lopanda pake, angotayisa ndalama za Amalawi komanso kuwatayisa Amalawi kumvesera ripoti limeneja pafupifupi 5 hours. Koma zambiri tiyankhula ripoti limene akatipasa poyera tikawerenga mwasatani. Ndimafunanso ndisindike apa kunena kuti Amalawi akhala ndi chidwi kudikira ripoti limeneja kuyambira mu Juni. Makamaka amene akudikira ndi chidwi kwambiri ndi mabanja okhuzidwa ndi ngozi imeneja, amene akanakonda akanawerenga. Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yonena kuti samatulutsa poyera ripoti la kafukufuku. Fa ndanakale kuti Ajaba Alide si munthu wamba, ndi judge wa ku High Court, ndi akudziwa kofunika. 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa Amalawi sitimaziwanso Ajaba Alide anatulutsa uthenga wawo kunena kuti chakomera president kuti ripoti chati upase. Ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president ko amatanthauza chani. Ndizanena kuti kwanga kuti Malawi muno ifota Malawi timadekha kwambiri, asogolera athu amatitola kwambiri. Ifa zimene zingachitike kwina kulikonse. Simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe. Choncho ife chimene tikufuna ife chona kuti tiwerenge line by line, koma by koma, ndike nakatiyambe. Nditu Amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija. Ndifake tayambapo pano kuti zopanda pache angotichedwesa angotonongera nthawi, iwonso ma commissioner atayanso nthawi yawo.
unafusa kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu ripotimo. Ndinagale kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva. Zimene amalawi akukambirana. Koma amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe. Ndiye tinena pano kuti apa timayembekeza izi, apa timayembekeza izi, apa zimatere. Fa ripoti iyo ntchitoyo amagwirira amalawi. Ndimafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo ripoti la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge. Akanakhala kuti anthu achagwira ntchito yabwino, bwezi malawi nasa kuti okay. Zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chayikuchitika. Koma lero abweresa zinthu zina kuti ayambanso kuzisusa okha. Ifo tinena kuti chete uyu ayambanso malipira ripoti licha. Zomwezo zotitolanso ndiye kuti mmene tikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo. Ndikatere ndiye ndikhalanso kuti ndayamba kuyankha. Ndinagale kuti ifaside ditiyankha. Fa commission ije kuti aisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu. Koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya. Tikudikira kale ripoti tiwerenge. Chifukwa pano patikanena kuti pakuti akatere sitikuzowa kuti ripoti ndi ndani. Sitikuzowa kuti pano akupanga chani. Anthu awa ndi akachali. Ulamuliro woti kutalaza chakwera chiyambire ndiwo mafia. Ndi usogolera kuti umasusana kwambiri ndi mbusa. Samapanga zinthu zina kuti zoti anthu kumakhulupirira. Umboni ndinawo. Amalawi somboni ali nawo. Ndiye kwa amene mwakutira ndi ripoti mukhale chete. Because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugaza kuti nkhani mupangira nthabwala, ngati kuti mugaza kuti nkhani mupangira muchukirapo, you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 amalawi ambiri sanadye nsimu. Chifukwa chonena kuti sadakhulupirire kunena kuti commission manager imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozotango lubwa palibe chimene mwapanga. Ndiye ndimafuna ndifunse na Malawi report imanena yanawerenga mawazi angati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kuti tola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwerepo. Mredio makalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli. Ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera mwina kalata kuti tikufuna izi monga bungwe la sidedi kapena akandikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission kakwaya zikomo kwambiri. Pali kachibwanabwana kamene kamachitika m'Malawi muno kona kuti ikakhala kuti nkhaniyo sikuwasangalasa kapena ikakhala kuti nkhaniyo sikuwakomera anthu amanamizira kusanamve. Kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu adanena kuti utawaza siyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphiri goliko zachibwanabwana msogolo wa dziko nkulu mbusa. Ndiye nkhani iyi sitikupita kuti pakhala kachibwanabwana ya mmene tikuyankhula ndinu muthenga wafika. Ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulusa Jaba Alide ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jaba Alide lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication ikandijani mukuchiziwa. Technically commission of inquiry I stand to be corrected. Mmene naipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report. Ngati mukumbukira bwinonso anena achakwera kuti report ile mafunika pa 30 November. Ndiye kenaka tinaona anabwera ndi update. Ajaba Alide omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito ija inakula ndiye mutipase masiku.
ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti ripoti latheka ripotilo nkuti ndi ripoti ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikamalemba kalata tizilemba kuti chani koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano waapeza fa uthenga wachokera kwa Amalawi koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Amalawi koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidyesana njomba fa nkhani Amalawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino moonadi ni moopa Mulungu zenizeni siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko limachitika ngozi siku lomwe lija akanakhaza commission of inquiry matonse tikuziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamuliro wa njomba for the first time we have seen a mafia government a government where the police shamelessly shooting criminals panga wielding criminals at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy. And we should preserve the image of this country. Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country, and they don't care about the legacy that they are going to leave in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kutero kumphamvu zimene ali nawo Dr. Lazarus Chakwera tinachita kuabwereka ndifake lero sakukhala Dr. Lazarus Chakwera sakugona lero akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fetereza anasankha kupereka fetereza kupushani nthawi inalipo ifasility akhala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi mafuta kulibe forex kulibe ngani fetereza sakukamba kuina kulikonse. So lero sakugona tu chifukwa yani afunanso mphamvu zathu ndiye ndinene pano kuti anthu atatuukira amatitola chifukwa chokuti tikangovota munja timakhala chete kuyang'anawo ndiye pano pati kubweresa project kubweresa initiative kuchokera ku sidedi that should hold duty bearers accountable. Aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhalapo. Life won't be the same. Kwa okhawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu mumtima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of Section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti ripoti ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti ripoti lisapite kwa Malawi. How can we proceed like that? And my friend ukuze ndana Malawi, ripoti ili Achakwera nali nalo la chinali. Mose mena manena kuti ripoti amaliwerenga paja Achakwera ali nawo kale. Umboni ulipo ukirika. So nkhani yakula mdziko muno ndi achibwana yofuna kumanamizana. Zikomo kwambiri. Action, yes. Action yo imakala last resort. Fanda ndakale kuti mphamvu zimene Lazarus Chakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, ayinakenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera. Ndi acha timango abwereka. Ndiye zimadabwisa ndipo zimamvesa chisoni. Ifa munthu ukantuma kuti ambwana ukandikulire machesi. Iye asakabwerese nchere. Akatire munthu amene yakupanga zake. Ndiyeno action tipanga koma sitikukonga. Tifuna ifisi action. Tifuna report. And sikuti fitima kunda so tikuzikwidikitia. And kumapanga so demonstration sikuti so imakhala ntchito yokweka ya. Pamakhala ma expenses. And mukapanga ma expenses aja kena kanso azibweresa zikwanje. Ndiye timene tikufuna ife ndi report ananena okha atipase report. So ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja tima alipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena drama zathu mukaona kwenda ndege drama zathu china chili chonse we literally pay for him. In fact the president doesn't pay tax. So amangwene utazimva zonena za ife. So we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tukauza kuti report yomutipase ngakhala kana kuti sana nene zimenezi report amapangira Malawi fa drama zimene apangira si za Chakwera. Drama zimenya sisa Richard Chimwendo Banda, drama zimenya sisa zikhale ngoma, drama za Malawi. So we are saying kuti report will make it public, and today Malawi akulifuna. Kwinaku ndiye tizina bota nyozera ndiye tione sikuone kuti mwino kwa mphamvu ya ndani. Koma sinkhani ya mpikisano ya.
yeah ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah? It is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana and tinomvetsa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya Saulos Claus Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. Saulos Claus Chilima achakwera sakanakhala ku State House lero kula Afrobarometer uko imene ikupunisa ikupanga proof zimene zikuyankhula pano. Ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa. Komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba chifukwa chokuti iwowo tinapasa mphamvu zoti agwiritse ntchito. So pa nthawi imene Malawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya funso losayanga. Ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Sitimayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing. Akanakhala kuti adindo athu samatitola. Fa ajaba justice jaba alide mosakakamizidwa. Ifeso sitimaziwa kuti ripotilo agwizana ya ndacha kwera. Adati uza kuti ripotilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timaziwa Amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza. Nje lero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndiye sinkhani pasana nthawi ya report timalifunazo ovuzana. We need this report as of yesterday. Ndipo libe sifuri tiziperekaso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Ndathokoza ndinanena kuti sindifuna kusiya funso ndiyankha. Ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ja anthu anati sanayikhulupirire. Anthu amayikayikira kwambiri moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwenzi wawo ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifake tidapita mmene muja ndinanena kuti ine ndikupita mu komiti ndi mafunso onse amene Amalawi ali nawo. Koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino kunanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndiye madaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira Amalawi kuti mayankho awo atani amafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndiye timafuna kuti maweresa amene muli pano mupite mukapange program mukasegule malaini mukafunse kuti anamiwa kuti ripoti lija lilopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndiye mukaone mmene zichitike. Fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene Amalawi akunena. Mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndanena pompano momveka bwino kuti chimene tikufuna ripoti ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipinda kapereka kodi mafunso amene Amalawi anafunsa ayankhidwa. Chifukwa zongoyankhula mwaona posedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege sanafike pansi. Itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri. Kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe. So lero ayamba kusintha kuti ya sinatere. Chifukwa tinena kuti ripoti umene iliko kodi akutani nayo masiku atatu. Chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja limali litatha. Ndiye tifuna akatipasa ripoti ndiye tikaliwerenga ndiye tiuze kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission. Ndinawuza izi umboni wake ndi uwu. Ndiye tikamayangana mu report mu zinthu zomulibe chinthu china chimene ndifuna ndawuze kuti Lazarus Chakwera. Komanso achabali ndawuze kuti
amalawi ali ndi information. In this era and age, you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Malawians are not daft. In this era ya technology, mwina kana kalapo 1983 bolani. Komanso mukakapita mukakawerenga report la kungozi ya kumwanza ija, mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mpanda. Apanso, I would like to assure you, I would like to assure everyone, kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali, they were literally a soldier of the Lord. They were serving the living Lord, which we're not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikudziwa anthu ambiri malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you kula malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mziko muzioneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu, koma tifuna ndikuuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi. Koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And sikalenso ya. And I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources. Kumabelo kuja kunali ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kutenga kuti akuti ndegeyo inayenda dzulo lake kupasiya thupi la malemu lafuka Sambala. Komano anthu amene kuti amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo, komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli, ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa pali mawu onena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la SIDET mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani, potengera kuti zitha kukhala zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la SIDET mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Eagle FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswiri za ndege aku Germany. Dr. Siyakwera anapita ku Germany. Ndifuna ndibwereze pano kuti ripoti isanatuluke achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana na afusa kuti ripoti ili bwanji simukapasa Malawi, anayamba pakala pamenepo kuzipaka. Kenaka anachita manyazi, ripoti tiya analitulusa. Bereaved families are yearning to read the report line by line, page by page, in a quest to closure, to have in a quest for a closure to the many questions they have over the tragic incident. At this point, it is worth highlighting that the Commission's conduct erodes the trust and integrity, if any, Malawians had in it and the presidency. In view of the above, SIDET hereby challenges Justice Alide to immediately release the report or admit that he has defied the President's directive. That will mean Justice Alide is risking his own credibility and that of the report, if any. Simply put,
Malawians cannot trust President Chakwera with such a report, more so given that a sham of a commission of inquiry on the arrest of former Anti-Corruption Bureau Director Martha Chizuma released, which allegedly had some of its pages removed, and sadly, the President is still sitting on that report. He is also still sitting on 3 other reports, namely on the killings of the persons with albinism, on the public sector reforms prepared by some eminent sons and daughters of the land, led by Vice President Chirima, and the COVID-19 response funds. In the interest of transparency and accountability, the Justice Alide-led Commission of Inquiry spent 200 million of Malawians' hard-earned taxes in that attempt to get satisfying closure of the tragic aircraft incident. Therefore, any attempt to cling to the report will prompt seeded and other well-meaning Malawians to take action over this executive arrogance. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, seeded Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kutina kuti zokambirana za mmawa uno pa msonkhano uno wa ulemba nkhani zigonera kwambiri pa chiyankhulo cha chichewa, koma popeza kuti kula anthu ena mdziko muno chichewa chosamva sayankhulanso, ndimangoyenera kuwerenga chikalata chimene tili nacho chopita kwa atola nkhani. Chikalata chimenechi chili mutu onena kuti mutuluse poyera ripoti la ukhuza ngozi ya kuchikangawa. Bungwe la SIDED komanso amalawi ochuluka ndokhumudwa komanso akudandaula ndi mmene komiti imene inakhazikitsidwa kuti ifufuze za ngozi imene inachitika pa 10 June 2024 kuchikangawa mmene ikupangira zinthu zake. Amalawi mukudziwa tonse kunena kuti ngozi imeneja idatenga miyoyo ya Malawi 9 kuphatikiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Close Chilima komanso mayi wakale wa fuko Patricia Shaniru Zimbiri. Koma zikuoneka kuti ripoti ili ngakhale anthu amalikayikira palowa njomba zimene zikuoneka ngati zachibwanabwana mmene akulipangira. Lero ndikuyankhula pano patha masiku 3 pamene amalawi adamvesera ripoti limeneja likuwerengedwa. Koma chodabwitsa nchonena kuti commission imeneyi kapena kuti komiti imeneyi ikukakamira ripoti limene adanena mosakangamizidwa kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko lino wawauza kunena kuti ripotiro alipereke kwa Malawi. Chimene chikuzunguza bongo wa Malawi ambiri nchonena kuti wapampando wa komiti Justice Jaba Alide adalemba chikalata kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti a president alipasa mwayi kunena kuti ripoti tilipereke kwa inu tisanapereke kwa iwo. Koma amalawi atamvesera ndi tcheru mmene amawerengera ripoti pa Sabata pa 14 December 2024 kumapeto anazizimuka kumva omwewa apa mpandowa Ajaba Alide akunena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ripotiro libwera poyera pokhapokha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atasankha kutero. Apato zikutanthauza zinthu ziwiri. Nkutheka kuti wapampando wa komiti a Justice Jaba Alide ananamiza mtundu wa Malawi, kapena nkutheka kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ananamiza amalawi. Apo ayi mwina titakunena kuti nkutheka Dr. Lazarus Chakwera adapereka di chilamulo chonena kuti ripoti ligawidwe, koma Ajaba Alide pasifukwa zimene akuziziwa okha asankha kunyozera mawu amene mtsogoleri wa dziko lino adanena. Ndicho linga chonena kuti aziligwiragwira ripotiro ndi kumapanga zimene iwo akufuna. Ndinene pano kuti amalawi onse ambiri kuphatikizapo ifa SIDED tikunena kuti ripoti limene lilopanda pake angotayisa ndalama za Malawi
komanso kuwatayisa Malawi kumvesera ripoti limeneja pafupifupi 5 hours. Koma zambiri tiyankhula ripoti limeneli akatipasa poyera tikawerenga mwasatane. Ndimafunanso ndisindike apa kunena kuti Amalawi akhala ndi chidwi kudikira ripoti limeneja kuyambira mu Juni. Makamaka amene akudikira ndi chidwi kwambiri ndi mabanja okhuzidwa ndi ngozi imeneja, amene akanakonda akanawerenga. Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yonena kuti samatulusa poyera ripoti la kafukufuku.